lami elandifuna ukuligeca liphele mandilikhusele olunqwemelo lwakho manikolathise nje ndawugqiba ndibuyumva maniqale ngaba bazenza amafutha bafihla intloko eqokobheni ndithetha kanye ngezimbulo eziqhushekenisela zigcina zibomi kukhwaba bandenzela usiziboyela kweli liwa likanonzwakazi betshona nzulu kulo mlambo ubufebe besithi mabani isakuvutha imbiza bathi amadoda zizinja swele nje emisini kukhwaba bakhomba le mizingena zinja bejonga izikhwama ukufuma nentango betyobha abantwana babani ngamafutha enyama bangatyanga suka umntana aphume ngumcephu ucaniwe noyise kukhwaba bathatha umntakatata bamfaka igomondela wasisiyo boquba bamhlambisa imitishi nonondloko ndithetha ngaba bamqamangela ngengodo bamenza wasabela noba bayasikhohlela athi akusabela bamthuke aba bampheka isimbiza boquba bamthathele yonke yakhe ityhosha bayoyisela nabanye kukhwaba bathatha umntakatata bamthola ngodlwengula wagwetya udilikajele kanti bona bathembisene nabakwansasena ngemitshato kukhwaba bathatha intsana zisengamakroci boquba bathi zange ndamthubelisa nengubo endalela labantwana kukhwaba bezi izinto ezibasiki zibezalelende befaka abantwana emigqomeni nasemingxunyeni bambi bebaqhusheka kwizinto zangasesesele bebazela uthi wakubacothezisa basithele ngetyholo endlala bambi boyika ihlazo kwinkonzo zabo bengayazi ukubela nahlazelelo lokubulala imiphefumlo netyala Pastor mandibhekele ndingekaligece liphele ehlathi mandingabi sabolatha aba bathi andinoyandodwa kwantsonga nyawana babe besitsho besasaza ugawula ikwalapha ekuhlaleni kukho apha